Kommunit ikuallaavinnut nutaanumarlunnut aningaasaliinerisigut ikuallaaviit qitiusut piviusunngortinneqalernerat inuiaqatigiinnut avatangiisinullu ajunngitsuusoq nunatsinni eqqakkat passunneqartarnerinut tunngasunik immikkut ilisimasalik naliliivoq. Nikeriarnerujussuussaaq ajunngitsumullu alloriarnerujussuussalluni. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisatta saniatigut allanik aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni eqqagassat ajornartorsiutaanerat allanngortinniarlugu kommunit tallimaasut eqqagassaleriffimmik ataatsimoorussamik apriilimi pilersitsipput. Taannalu Isaani A/S-imik taaguuteqarpoq. Nuummi Sisimiunilu ikuallaavi 2022-mi 23-milu ingerlatseqqatigiiffiup pilersinniarpai. Ikuallaaviit sananeqarneri 400 million koruuninik akeqassapput. Sineriammilu nunaqarfinniit illoqarfinniillu eqqakkat ikuallaavinnut assartorneqariarlutik ikuallanneqartarnissaat pilersaarutaavoq. Nunatsinni kommunit ikuallaavinnut nutaanut marlunnut aningaasaliinerisigut qitiusumik ikuallaaveqarnerup piviusunngortinneqalernera inuiaqatigiinnut avatangiisinullu aaqqiineq ajunngitsuusoq nunatsinni eqqakkat passunneqartarnerinut tunngasunik immikkut ilisimasalik naliliivoq. Og så får vi alt det andet elektronikskrot ind her, som vi sorterer. Ikuallaavissanut 400 millioner koruunit amerlagineqarsinnaagaluartut aallaavittut nunatsinni eqqakkat passunneqartarnerinut aningaasaliinerusoq ajunngitsoq Kalaallit Nunaanni eqqakkat passunneqartarnerinut immikkut ilisimasalik naliliivoq. Nikeriarnerujussuussaaq ajunngitsumullu alloriarnerujussuussalluni. Iliuuseqarnissamullu piffissanngornera ikuallaavinnik ingerlatseqatigiiffimmi pisortamit taperserneqarpoq. Det varer ikke længe inden vores affaldssituation, den simpelthen Eqqagassalerinermi pissutsit iluarsiiffiginngikkutsigit qanittukkut ajalusuussapput. Taamaammat iliuuseqartariaqarpugut. Ingerlatseqatigiiffik februarimi pilersinneqarpoq. Aprilimilu tusagassiuutitigut nalunaarutigineqarmat eqqakkat illoqarfinni allaniittut qanoq Nuummut Sisimiunullu assartorneqartassanersut erseqqissumik pilersaarusiorneqarsimanngilaq. Pilersaarusialli maanna naammassisimalerput. Vi har lige haft kommune, Kommuninit teknikerit ataatsimeeqatigeeqqammerpugut. Tusaasinnaavarpullu Kommune Qeqertalimmi Avannaata Kommunianilu aaqqiissutissanik eqqarsaateqarsuuteqarsimasut misileraallutillu taamatullu nikeriarluarsimallutik. Nalunngilarput nunaqarfiit ilaat isumaginissaat ajornakusoorsinnaasoq kisianni aaqqiissuteqarfigissavagut. Pilersaarusiaqarpugut aamma eqqakkat qanoq assartornissaannut pilersaaruteqarpugut. Herinde, der er alle de kemikalier, vi modtager fra, det er specielt fra erhvervslivet. Eqqagassat navianartut aamma pilersaarummi ilaatinneqareerput. Allerede i dag, der håndterer man farligt affald. Eqqagassat navianartut kommuninit isumagineqartareerput, kommunilli ilaannaat naammaginartumik isumaginnittarput. Ilaasa suli pitsaanerusumik isumagisinnaavaat, kisianni tassa isumagineqarput. Navianarnerpaallu isaatserneqartussanngorlugit ilaallu atoqqinneqarsinnaasut Danmarkimut nassiunneqartarput. PCB-mik aamma asbestimik aamma isumaginnittarnissaq pilersaarusiatsinni ilaapput. Kilisaami Makkorsimi ullaap tungaa ajutoortoqarnerani inuttaq ajunaarpoq. Qajaq trawlimi pisortaaneq naapertorlugu qanoq pisoqarsimanera sukkanerpaamik paasiniarlugu oqartussat suleqatigalugit maanna misissuisoqarpoq. Ullaap tungaani alianaqisumik annilaarnaqisumillu paasitinneqarpugut kilisaataatitsinni nutaami Makkorsimi ajutoortoqarnerani toqusoqartoq. Ajutoortoqarneranut tunngatillugu qanoq pisoqarsimanera erseqqissumik suli ilisimanngilarput. Inuttalli ikiorserneqarnissaat erngerluta isumagivarput. Qajaq trawlimi pisortaanerup Søren Brandtip ilisimatitsissutigaa. Demokraatit tunuliaqutaralugit Folketingimut qinigassanngortittut pingasuusut partiip siulittaasorigallagaata Randi Vestergaard Evaldsenip ullaap tungaa saqqummiuppai. Nivi Olsenip saniatigut Steen Lynge aamma Jens Christian Jakobsen Demokraatit sinnerlugit Folketingimut qinigassanngortipput. Demokraatini suliniutiginiarneqarput meeqqat nunatsinni atugaasa pitsanngorsaavigineqarnissaat. Kalaallit Nunaata avataanit isigineqarnerata pitsanngorsarneqarnissaa. Kalaallillu pillugit ilisimasat kulturillu paasineqarnerunissaat. Silap pissusiata allanngoriartornerata annikillisinneqarnissaanut suleqatigiinnissaq kiisalu Savalimmiunut Danmarkimullu pitsaasumik suleqateqarnissaq. Suliassaqarfiillu Danmarkimi tigummineqartut angerlaanissaanut sulissutiginninniarput. Ullumi maajip 15-iat tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi ilaqutariinnut ullorititaat. Ilaqutariinnut ulloritinneqartumi meeqqat illersuisuata kissaatimi ilaat ullumi oqariartuutigerusuppaa. Tassalu meeraq Artorsarpat oqartussaasut ilaqutariinnut annertunerusumik aallaavigineqartarnissaat. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuaq tamakkerlugu ilaqutariinnut ullorititaa ilaquttat pingaaruteqassusaanik ilaqutariittullu pissutsit ilaqutariinni inuunermut qanoq sunniuteqartarnerat pillugu erseqqissaaniarluni pilersinneqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit ataatsimiititaliarsuata Kalaallit Nunaannut 2017-imi immikkut ima innersuussuteqarpoq. Angajoqqaanut meeqqaminnik paarsinerlunnissamut aarlerinaateqartunut pisariaqartinneqartumik tapersersuinissaq pingaartumik Kalaallit Nunaanni pissutsit eqqarsaatigalugit. Meeqqat illersuisuat tusagassiuutinut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Ilaqutariit ilaat pitsaasumik inissisimapput imminnullu ikioqatigiillaqqillutik. Ilaqutariit allat sapinngisamik pitsaanerpaamik inissisimassagunik ulluinnarni ikiorneqarnissaq pisariaqartippaat. Tassa ilaqutariit taakkuupput ikiorneqarnissamut pisinnaatitaaffeqartut. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge Qanoruup aallakaatitsiviani ualimut pulaartoraarput. Meeraq Artorsarpat oqartussaasut ilaqutariit aallaaviginerusariaqaraat MIO-miit tusagassiuutitigut nalunaarummini allapput. Tamanna qanoq paasisariaqarnersoq meeqqat illersuisuanut apeqqutigigakku ima akivoq. Oqariartuut uani imaappoq, Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni, taavalu aamma meeqqat pisinnaatitaaffii sammigaangatsigit, meeqqallu eqqartoraangatsigit, meeqqat eqqartorneqartorujussuusaramik. Kisianni pisinnaatitaaffii taakku iluaniikkamik aamma ilaqutaasut aamma tamakkiisumik ikiorserneqarnissamut aamma pisinnaatitaaffeqarnerat. Taamaammat oqariartuut uaniippoq meeraq ikiorserniarneqarpat aamma ilaqutariiusut tamakkiisumik aamma aallaavigineqarnerullutik ikiorserneqartarnissaat ersarissarniarlugu taamatut nalunaaruteqarpugut. Sutigut amigaateqarsorigakkit ilaqutariit tamakkiineqartannginnerat taamaattoqarami? Soorlu assersuutigisinnaavarput, maannakkut inatsit allallu ila meeraq, angajoqqaallu pineqartorujussuupput. Kisianni ilaqutariinni aaqqiiniarnermi aamma, assersuutigalugu, meeraq ajornartorsiorpat, meeraq kisimi ikiorserneqarpat, ilaqutariit sinneri imaassinnaavoq aamma ikiorserneqarsimasussaagaluartut. Tassa imaappoq inuk ataaseq isiginiartorujussuusarparput naak nunatsinni ilaqutariaaserput allatut isikkoqarsinnaasaraluartoq. Aamma inatsit eqqarsaatigissagaanni soorlu imaakkajuttorujussuuvoq anaana ataataq. Imaassinnaavoq kisianni ilaqutariiussutsit iluanni allatut meeraq paaqqutarineqartoq. Tassa apeqqutaalluinnarluni ila ilaquttat qanoq inissisimanerat, taanna tassani eqqarsaatigivara. Kisianni uani oqariartuuteqarnitsinni pingaarnerpaaq ilagivaa tassa imaakkami, Naalagaaffiit Peqatigiit 2017-imili Kalaallit Nunaannut innersuussuteqarnikuugami tassa imatut immikkut eqqumaffiginiarneqarami, ilaqutariit meeqqaminnut sumiginnaanissaminnik ernumanarsinnaasut. Taakkuugamik pinngitsuuinnata pisussaaffeqarfigisagut ikiorsernissaanut. Ja, kisianni tassa, taava oqallinnermi taakkua puiugaalaartuartarlutik ajoraluartut. Tassa meeqqat illersuisuatut angalasarputit tikillugit inuit oqaluuttarpatit. Ilaqutariit suunukua pisariaqartillugit ilinnut oqariartuutigisaraat ingerlaqqinniassagunik ajornartorsiutiminninngaanniit? Tassa saaffiginnissutaasartut assigiinngitsorpassuusarput, kisianni ilaqutaqartarpoq, nalusaraat qanoq ingerlariaqqissallutik. Aamma ilaqutaqareeqartarpoq naluneq ajorpaat immaqa meeqqaminnik sumiginnaagaluarlutik kisianni sakkussaqanngitsut, tassa sakkussanik ujartuisoqartarpoq. Tassa imaappoq ilaqutariit iluanni aamma soorunami ilisimaneqartarpoq, atukkat ajorpata. Taava angajoqqaat saaffiginnissutigisartagaat tassa tassaniittorujussuusarpoq sakkussaaleqineq kisianni aamma ilaqutariittut tamakkiisumik ikiorserneqarsinnaanissaq. Kisianni aamma Naalagaaffiit Peqatigiit ilaqutariinnut ullumi ullorititaat Ilulissani malunnartinneqarpoq. Ilaqutariillu ulluannik aaqqissuussat ilaannut najuuppugut. Suna? Toqqaaffillaриarit. Una. Nukittuunngortartoq. Taanna. Ilaqutariit illuat Ilulissaniittoq ilaqutariinnut meeqqanullu ullumi nuannisarfiuvoq. Ingammik meeraqarluni sammisassaqartitsisut meeqqanut taamatut soqutiginartorujussuuvoq, aallartimmatali peqataalerpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit ilaqutariinnut ullumikkut ullorititaat Ilulissani malunnartinneqarpoq. Ilaqutariinnut ulloqartitsinitsinni taamannak siunertarivarput ilaqutariit taavalu aamma kikkulluunniit peqataatissallugit nuannisaqatigiinnissaat taanna pingaarnertut anguniarlugu aammalu sammisaqaqatigiinneq ataatsimoornerlu aamma taanna pilersikkusullutigu. Meeqqat silami nuannisartut ilaqutariit illuanni aamma allamik pisoqarpoq. Sisimiuni nuna ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit ilaannit tikeraat tusarnaartitsisut. Pitsaasorujorujussuuvoq taamatut angalasarneq, erinarsorneq aallaavigalugu oqaqqissaanga sassarsinnaanerannut inuiaqatigiinnut akuliussinnaanerannut assorujorujussuaq iluatsittarpoq. Daniel Kielsenilu uterfigeqqeriarutsigu. Qajuana aamma titartaatiniaraluarama kisianni assisitippunga. Arnaatalu ernermi nuannisartinnissaa pingaartippaa. Pingaartittorujussuuara, nuannisarsimagaangami ullua oqitsuararsuusarami taavalu soorlu innartikkaangatsigut eqqartortakkagut allaanerunngortaramik ullormut pisut aallaavigalugu. Ilaqutariit ulluata malunnartinneqarnera naggaserlugu Ilulissani heliportikup eqqaani nipilersornertalimmik ilaqutariit piumasullu ualeq manna tallimaniit ataatsimoortinneqarput. Naalagaaffiit Peqatigiit ilaqutariinnut ullorititaat Naalagaaffiit Peqatigiit 1993-imi ataatsimeersuarneranni ullumikkut maajip 15-ianni malunnartinneqartassasoq aalajangiunneqarpoq. Sortehavip eqqaani illoqarfimmi Sochimi USA-p Ruslandillu nunanut allanut ministerii ippassaq naapipput. Ministerit Mike Pompeop aamma Sergej Lavrovip oqaloqatigiinnerisa kingorna Ruslandip USA-llu akunnerminni pitsaanerusumik atuaqqalernissap ineriartortinnissaa piareersimaffigalugu oqariartuutigivaat. Mike Pompeop Sochimi Russip præsidentiat Vladimir Putin ullumi aamma naapippaa. Pompeo nutaarsiasseqartivimmit Reutersimit ima issuarneqarpoq: Præsident Donald Trumpip Ruslandimut attaveqarnerup pitsaanerulernissaa kissaatigimmagu maaniippunga. Aamma Lavrovip USA-mut attaveqarnerup nutaanngorsarnissaa akuersaartumik nipilimmik oqaatigivaa. Illuatungeriinni pasilliinerit akerleriinnerillu amerliartortut takoreerpagut. Taamatut ineriartorneq angusaqarfiunngilaq, Sergej Lavrov taama oqarpoq. Nepalimi Sherpap kaameriateq nunarsuarmi qaqqat portunersaat Mount Everest 23-issaannik qaqivaa. Kaameriatammi qaqqaq 8848 meterinik portussutissaqartoq ullaaq qaqivaa. 23-issaannik qaqiniarnini aprilip arfineq-aappaani ima nassuiarpaa. अब यो त्यसरी किन जाने भने चाहिँ अब मेरो चाहिँ एउटा Mount Everest 23-issaannik qaqiniarneriga qaqqasiortunut inuuniutigalugu angallassisuuvunga. Suliffiinnaanngilarli qaqqasiorneq uummateqarfigivara, Nepalillu qaqqai takornariaqarnerlu nittarsaakkusuppakka, tamanna anguniakkama annersaraat. Qaqqasiornermi angalatitsisut Nepalimiusut Sherpanik taaneqartarput. Nunallu tamalaat akornanni qaqqasiortartut Himalayami aqqutissiuuttarlugit. Kaameriatap qaqqat portunersaannut 23-issaannik qaqinermini nammineq rekordini qaangerpaa. Kaameriatammi qaqqaq 22-eriarluni nunarsuarmi kisiartaalluni qaqinikuullugu rekorterigaluarpaa. Qaqqasiortartut 290-it missaanniittut Mount Everestimi ajunarnikuupput. Inuullu 4000 sinneqartut nunarsuarmi qaqqat portunersaat 1953-ip kingornatigut qaqinikuuaat. Kia Angus. Ukiut tamaasa sinerissami illoqarfinni assigiinngitsuni maajimi peqqissuusa aaqqissuunneqartarpoq. Ullumilu Aasianni silami aaqqissuussat marluk alakkarteriffigaagut. Maajimi peqqissuusa. Kigutileriviup eqqaatigut taava maqqat tuluatigut ila. Aallarpugut. Yes. Aallarpugut. Tassa maaji qaammat timip aalatilaarnissaanut silami illullu iluani ullut tamaasa aaqqissuussisoqallattaalerpoq. Aasiannilu utoqqaat peqatigiiffiata oqilaattup aaqqissugaanik meeqqerivimmiut ullumi pisuttuaqatigiipput. Kingusinnerulaakkullu aamma kaassuartakkanik aneerussivillit aneeqatigiillutik. Ukioq manna aaqqissuussat Aasiammiunut tigulluarneqarput. Tassa taamaappoq pisarnerattut peqataasut amerlasoorpassuupput. Aamma aallaqqaataaniilli 250 sinnerlugit peqataapput. Utoqqaallumi peqatigiiffiata oqilaattup aaqqissuussaanut peqataasut unnersiorluarput. Ukiut tamaviisa maajimi peqqissuusamut ilaasarpugut. Aamma meeqqat pisunnialerlaannut iluaqutigisarparput. Trænertilaarlugit pisutsillugu. Aneerussivertiinnaqinagu. Iluaqutigisorujussuusarpaat. Nuanneq. Meeqqerivimmiut tamatta peqataasarput. Peqatigiiffillumi innuttaasullu uani qaammammi issusassaqartitserusussimasut arlaqarsimasut aaqqissuisup eqqaavaa. Amerlasoorujussuupput. Inuit qisami neqeroorfigineqarput soqutiginnittunik timigissarnissamut imaluunniit peqqissumik inuuneqarnissamut ingerlatsinissaminnik. Ullumilu allamik aamma aaqqissuussisoqarpoq. Tassa kaassuartakkamik aneerussiviutillit aamma ullumi aneeqatigiorujooramik. Pisariaqartarami anaanaqatit aamma naapissallugit. Meeraqataat aamma ilagitissallugit. Immitsinnut ammaqatigiileqqittarpugut. Oqaloqatigeerusaarluta meerartagut sinikkajupput. Upernaakkullumi silamiinnissaq kajumernartarami. Silami silaannarissumi sinitsitsisarluni aneerussiverluni aneernissaamik pisariaqataartarpoq. Pissarsiaqalaartarpusi. Suu. Inuummarinnarpasik, tamakkuupput ullumikkut saqqummiussinnaasagut, aqagu taamaalerpat Qanorooqartitseqqissaagut, isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.